Kann ég á fjalli fallega steina, faldi þá alla, vildi þeim leina, huldi þar í helli skúta heilla steina. Alla mína unnaðslegu óskasteina. Langt er nú síðan leit ég þá steina, lengur ein man ég óskila neina, er þeir skildu frá því skýrir þessi litla saga. Gersemar mínar græt ég leið, geti þær fundið telp eða drengur, silfur skæra kristalla með græt.